Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zo. Olive kungte gah lo in, lo ah an a piang kei zo. Tuu khempeuh a si khin a, ganbu khempeuh a hawm khin zo. Lungdam ko in ka kipak veve ding. Topa Pasian keimah hong honkhia pa hi. Topa Pasian keimah thahatna hi. Mun sangna ah lungmuang takin hong paisak hi. A tawntungin Topa min phat den hi. Mite hong taisan khin a, lawmte in hong mangngilh zo. Topa hoihna phat phat ni, hong itna thu gengen ning. Leitung haksat buainate ka kimkot a hong tuam zo. Topa hoihna zaila awi veve ni. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zo. Olive kungte gah lo in, lo ah an a piang kei zo. Tuu khempeuh a si khin a, ganbu khempeuh a hawm khin zo. Lungdam ko in ka kipak veve ding. Topa Pasian, sa kim ni i thei leh. Topa Pasian keimah hong honkhia pa hi. Topa Pasian keimah thahatna hi. Mun sangna ah lungmuang takin hong paisak hi. A tawntungin Topa min phat den ning. Halleluiah. Sa khawm ni. Halleluiah, ka hih theih tawpna a phat ning. Pahtawi ding phat ding a kilawm pen Topa hi. Muanhuai ang sung lungmuang takin kei hong kem hi. Nisim naisim a min siangtho phat ning. Khat vei le, halleluiah. Halleluiah, ka hih theih tawpna a phat ning. Pahtawi ding phat ding a kilawm pen Topa hi. Muanhuai ang sung lungmuang takin kei hong kem hi. Nisim naisim a min siangtho phat ning. Muanhuai ang sung, muanhuai ang sung lungmuang takin kei hong kem hi. Nisim naisim a min siangtho phat ning. I phat Pasian in minthanna le vangliatna tam tawntung ta hen. I vekin phat khawm ziahziah ni maw? Halleluiah! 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 Eite cidamna hong pia, ama biakinn siangtho hong tun i Topa min phat masa hang. Kal khat sung tawntung i sepna, i bawlna, i heksuk i hektona, sih theihna, man theihna tampi takte kawmkalah i Topa khut in mate, a taklam khut in eite hong len den inah, hih bangin ah cidamna hong pia, ama ni siangthote hong zangsak kik tua i Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Amen. Eite tungah a hoih den tua i Topa tungah i kam tawh pulak ngiat ding hi hang. Amen. Topa hoih hi kei tungah ci ngiat ding, hong zawn i ngei kha, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah ci-in pulak ngiat ding hi hang, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna, sangkahte i sangkahna mate, i nomte i nomna, i hihna bangkim ah Topa hoihna pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah ci ngiat ding hi hang e. Neu pen pan lian pen dong Topa hong kepna hang a damna hong pia Topa tungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah, khat, nih, thum. Tate lui tui luang a lunggulh bangin Topa i lungsim khempeuh tawh phat khawmin pia khawm. Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh hih munah nangmah kong zong hi. Gamsate lui tui luang a lunggulh bangin tunin hih munah nangmah kong lunggulh hi ci-in amah phatna, aw, amah phatna late tawh amah maipha zong khawm ni. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A lunggulh bangin Topa nangmah kong lunggulh hi. Nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piantheihna. Kong lunggulh hi Topa. Khatvei lai gamsate, gamsate lui tui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Tunin na lunggulhna zahzah i Topa kong dim ding hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le piak ding. Amen, halleluiah. Amen, halleluiah. Tunin amah lunggulh a pai biakinn sungah zuat a tate khempeuh na lunggulh na zah zo Topa'n hong dim giat ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa hoihna phat khawm ziazia lai ni. Amen. A nisimna eite tung hoih tuai Topa phat khawm ziazia lai ni. Khut na biang khawm ziazia ni. Amen. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. nisim hi Topa hehpihna. Amen. Picing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong pia thupha le. Kuate tungah kicing a le. Amen. Tui huate a daisak thei Topa. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Amen. Zekai ci om ngei lo. Lamla ci om. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim hi. Oh, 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 oh. Nisim hi. A nisim hi Topa itna. A nisim hi Topa hoihna. A nisim hi. A nisim hi na kamciamna. A nisim hi na kamciamna. A nisim hi hong pia thuphate. Kicing den hi. Huihpi tui huate a daisak thei Topa. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. A tawntung in ei tawh hong om khawm. Khat vei le huihpi tui huate a daisak thei Pa. Huate a daisak thei Topa. Tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Amen. Oh. Huihpi tui huate khat vei le. Huihpi tui huate a daisak thei Topa. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Zekai ci om ngei lo. Zekai ci om ngei lo. Lamla ci om ngei lo. Hong len den a bang lian khum lo. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim hi. Amen. Halleluiah. Amen. Huihpi tui huate a daisak thei Topa khut beng na pen cia cia diang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni huihpi tui huate a daisak thei tua i Topa hi. Amen. Oh, zekai ci om ngei lo, laplah ci a nei ngei lo tua i Topa hi. Amen. Tuni in ah nang le kei i lungsim, i pumpi bek hi lo, i nungilh sung i om laitak nangawn a thei tua i Topa hi. Ni sung le i pua hong tel tua i Topa hi. Amah in laplah cih nei lo hi. Zekai cih nei lo hi. Huihpi tui hualte a satkham thei tua i Topa. Amen. Ka sung le ka pua entel in nong thei, ngamlapi pan ka ngaihsut, ngamlapi panin ka ngaihsut nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu Topa, ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat zong nong thei hi. Ka gamtat nong thei. Nang bang hong thei tel om kei Topa. Bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nungilh sungah, ka nungilh sungah kei nong khui tuah. Ka guk ka tak khat zong Topa na mai-ah kilia thei kei. Ka guk ka tak na mai-ah kilia lo hi. Van le leite a bawlpa. Van le leite a bawlpa. Ka min in nong thei hi. Ka min in nong thei. Kei le kei ka kitheih sang nong tel zaw. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah nong dal nong kem hi. Na thahatna tawh kei nong tawntung Topa. Na thahatna tawh kei nong hu tawntung. Kei Topa. Nangmah kha pel ding koi lam suansuan ding ka hi lam Topa. Oh, halleluiah, amen. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsak sate, nong sepsak sate lamdang in lian lua. A sia pen nangawn hoihna tawh hong laihsak na tua i Topa hi. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Ei a ding a gel na teu ngei Topa. Sim zo ngei ding hi kei, ei kei tung nong hoih na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kik hi. Amen. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam. Amen. Bangzah lian in sai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin. Halleluiah. Tua i lungdamna zahzah i Topa tung ko khawm ding. Oh, ka ya ding a siangthou na hong elsak ding na tua i Topa tung. Oh, na lungkhamnate pulak in. Oh, i kul a tang pai a hong mu tua i Topa tungah na lungkhamnate ko khia in. Tuni na sakhi lui lui a lungkul bangin Topa lungkul a nong pai na sa tak kiko in amah nong dim ding hi. Topa hong itna lian lua hi. Zakai a om thei lo, damna nei ngei lo i Topa tung kiko in. Oh, kul a tang pai a hong mu tua i Topa tung kiko in. Oh, hoih lua te Topa. Nang hoih lua te Topa. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, nong it tawntung manin Topa. Halleluiah. Ute naute, na bang hamsatna nei na hiam, i Topa sem thei. Amen. Halleluiah. Lungngai kawmin ka nunghilh sungah ci. Topa i nunghilh sungah i om lai nangawn hong thei hi. Tuni-in ah bang lungkhamna nei na hiam, Topa tung kiko in. Ka nu, i nunghilh sungah i om laitak nangawn i Topa nong tel hi. Tuni-in nang ah nang bang lunggulhna nei na hiam, kiko ken, i Topa nong thei. Amen. Halleluiah, halleluiah. Ka nunghilh sungah nong khui tuah zo hi. I guk i tangte ama mai khat zong kisel thei lo hi. Ka guk ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Topa nong sem ding hi. Van le leite a bawlpa, van le leite a bawlpa tuni-in ah nang le kei hong thei lua hi. Kei le kei ka kitheih sang nong tel zaw Topa. Ka nu gil sung, ka nu gil sungah kei nong khui tuah zo hi. Ka guk ka tang na mai-ah khat zong kiliah thei kei Topa. Ka guk ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheih sang nong tel zaw Topa. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna Topa nang hang bekbek hi ka husan theihnate uh. Amen. Nong itna bangzah thukhia, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate, nong sepsak, a sep pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Ei a ding a ngelnate a sia khat zong om ngei lo. Kei a ding na gen, lua nong hoihna sim zo kei ding kei ei Topa. Amen. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka husan sim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thukhia, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong itna bangzah thukhia, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Lungdam lua ung Topa. It tak lo na tate nong it tawntung manin lungdam ung. Tuni-in nangma phatna biakpiaknate na Kha Siangtho ompihna a thangin nong ngahsak man a tungah lungdam hong ko ing. Amen. Tuni-in Topa, ka zak lai ding nangma thu nungtate ahi zongin, leitung ka nuntak sung ka zat ding uh leitung nuntak nading thu le la ahi zong hong pulak khia ding na tapa kam le mukte nangman sathau siangtho hong nilhsak in. Na Kha Siangtho tawh hong kininsak ngiat in. Nangma Kha Siangtho ompihna hangin phatnate hih tan ciang nong gualzawhpih Jesu na min tawh lungdam ko in, a thakin hong ki-ap kik ung, sangin Pa Pasian. Amen. Amen. Lungdam ei le, biakinn tu kik ni. Hello. Halleluiah. Cidamna hong pia in ah, tuni khangno hun cidam takin a kimukhawmsak kik ahih man Topa minthanna ngah ta hen. Huai Sia Kham Pekte ia. Hehpihna tawh nong ding thei pak uh dia. Zinteng khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Sianu, sianu hi ei. Siapa zi. Ina lungdam ei, tuni ina, siapa ten hun hong zang leh hoih zaw mah ding ven mete. Ken hun ngah kha vat. Siapa nang kam khat kam nih khawng lungdam kohna nong nei dia. Hong pai phei dimdim deuh siapa. Khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Ama tung pan a suak bangbang mete. Lungdam kohna ahi zong, sermon a neih nop le zong, amah a deih tantan hun pia pak ni maw. Khai le guai, lungdam ei. Tuni takin ah siapa bang tawh kei kitheihna kimuhna lian ka neih loh hangin ah, aman ah hong theih neih ci ni a maw, koi pan hong thei hong mu hiam bel thei khang in ah, min bang lawh seisai ciangin ah lungdam peuhmah hing. Theihsa mah bangin ah nung in ah, pawlpi siapa Dr. Paupi tawh nunglam teng ko bel kiho zelzel in ah sianu bang tawh ka kithuah ngei lian loh hangin ah ken lim theih mahmah siate nupa maw. Nidang in ah Yangkung khawng ah TBCY khawng a pat cil lai khawng in ah a thei mahmah Yangkung EBC ka sep laitak hi in ah, cih bang khat hi in ah, hih laitak a om teng in zong thei khol kei nu cin ah, hong thei ding in ah kei lampang panin, hiah Nu Mary maw, Mary San, amah bel thei mahmah ung in ah, Kawlpi ah a ki-inn zom lian hi in ah, hei, tua bang dan pian hi in ah, tuni tak khangno hun ah kong kihel theih man uh nakpi takin nuam ing. In, kei bel a thugen dih het keng in ah maw, hiah siapa in ah hong pai hen la, thu khat hong gen hen, kimeihsetna bek hong ci ahih manin ah, zing ciangin zong ahih theih leh hun zang khawm dih manin kilamen ing. In ah thusia lasia om kei leh maw, Pasian in ah hong gelsakna zui in ah kilamen hi hang. In, kong gen pak nop in ah tua nong theih, na theih loh pak ding uh ci de. Hih laitak ah Nu Siam te nupa ka mawtaw hawl uh in ah Michigan, tua Grand Rapids khuapi panin ah amau a mawtaw a zat nai het loh, kal khat a suan nai lo a thak kingkeng khat tawh hong kha phei in ah, America lamate in ah 0 mile na cih cih uh pen a tuang kha lian ka ve uh. Halleluiah. A neihsa, a it mahmah, a zutzut, a tuan nai loh pen hong zang khiasak lian in ah, namtui vauvau nungak melhoihte bang kei hi. Zazen ah. In, amau khutbetna hong piaksak dih uh a guai. Lungdam hiang. Amau nupa maw, Pa Mangpi tawh hi in ah, a sawt lo in ah Nu Siam pen in ah album thak khat hong hawmkhia ding hi a. Tua lai zongah, la a lui pawlkhat ahi zongin, a thak ahi zongin, tua ciangin kei i phuah pawlkhat bang zong, a khum nuam, a khum ding a sawmsawm hi in ah, Chitsan Mawngte khawng, Sia Dr. David Sumte, Cawkhaite a cih bangin ah, tuilu tuitaw tawh a kiconnect laitak hi in amah pen nupi dan na mu hang un ah aw bel, a teu velvel lai hi maw. A cip len velvel lai hi. Kei kong gensak a hunte thei nuteh. Tua bang dan hi in ah. Lungdam ei guai, hi in ah tuni takin ah hiah praise and worship kong lap tantan uh ah nakpi takin nuamsa ing. Hih pawlpi pen zaza in ah Columbus ah, pawlpi thupi mahmah khat le a khanglo mahmah, a nel mahmah pawlpi hi cih na thei in ah, tunin kei zong kelkha zing ciang hun zang khawm dih hi hang. Tua ahih manin ah, na siapa uh, na sianute uh zong muanhuai mahmah. Kha lamah muanhuai, taksa lamah muanhuai maw. Tua hi in ah, ko pen na thei, nong thei kha tam uh thei lo. Kei bang ka min pen Sia Kham Pek ahih kei leh Tongsan Pu hong kici in ah, i Zomi sungah Tongsan Media, Mangte Pau le pioneer i minam a dingin ah, a semkhia khat hi in ah, tatsat lo a kisem hi in, mat le hen khua kithuak kei khat hi kei bang maw. Hi in ah Pasian nasem khat hihna tawh i minam veina kiu khat pan nasem khat hi ing in ah, tua ka min bang a bei hel a Tongsan Pu hong kici ci hi. Hih laitakah naupang pawlkhat hi thei lo ding, a gual pawlkhat le ei a tungsiah tengin bel thei leh 100 ding hi hang. Tongsan panin ah lawm kingai a, lai kikhakkhak a, a kiteng kha bang tampi tak nungin ah kong pai masakin America ah mu hing, za hing. Tu-in ah kong pai kikna tu tungah pawlkhat zong pai pheiphei lai-in ah pawlkhat zong za leuleu hi. Hong gen ngiat uh hi. Ka cihnopna ah tua bangin ah a sem khat hi in ah Norway pan hi. Norway ah kum 10 val na omin Norway pen nitum lohna. Hei, Lai Siangtho sung tawh kituak mahmah hi maw? Nitum lo singte ah zong vul ngei lo. Ai-ah a langkhat leuleu ah ni suak ngei lo leuleu. Ni zong suak ngei lo. Tua pen a Norway gam bup zong hi khin sam loin kei omna mun, Zomi bup lakah kei a na om kha hi in ah, hih Arctic setway gei a om ka hih manin ah tua nitum lohna, nisuah lohna mun a ciam kha leh tua pan ah hong tai phengpheng khat hi. In ah a lamdang mahmah gam khat maw? Za zong om ding, za cil zong om ding hi hang. Tua in ah tuni worship khawng ka muh ciangin ah thupi sa ing zong, no suah hong sa ing. Worship makaite, siamahte, musician-te zongin ah worship team-te thupi sa peuhmah ing. In ah i biakpiakna ah hoih taka Kha Siangtho i lam makaihna pen a tawntungin om ding, om khin hi cih pen tampi takin mu ing. Hi in ah hih bangah hong puak a, note tawh tuni tan kimu a, zing ciang zong hun pha khat a zangkhawm thei ding lam hong laka hong makaih tua i biak Pasian minthanna tang ta hen. In ah den ciangin ah chairman-te zong tua hi kei leh hunpi ahih phial leh zong nong sap veve ding uh hong pia le ung zong hi in ah, ko la khat hong sa dih nuai, tuni pen khangno niaite maw? Ka la phuah khat hi in, hih pen 99 khawngah a suak nai lo tam mahmah ding. Ka phuah khat ahi ve maw, velvel pah phot ah. Hi in khangno la khat hi in ah, hei, a suak lo 99 i nuaisiah hi a lam, a suak nai lo teng koi kua teng na ua le guai. Tam mahmah ding na ve maw? Ka lai suak nai lo bulum tang. Ci ci liklik vive uh ci. Ka le la khat hong sa dih nung ei, Pasian min phatna maw? Thu bel gen kei ni in ah, thu gen ding siate om ahih manin ah lau sa nung ei leh. Khut beng tawh muaksak vo le. Khai le hih la pen Mualliamsa Ni a ci hi in ah, 1999 kum ah ka phuah khat hi in ah maw? Khangno tawh kisai mahmah khat ahih manin ah, sin zong om mel lo ko tuni kimu in ah, sa ding hi ziau lel. In tua pen lawmte bel muanhuai thei mahmah. Album thuat ding hi te maw? In lawmnu zongin a sak sa khat hi in ah, Engtuan Nu in ah 2000 kum khawng a a sak hi maw? Kawlpi pan a a kikhum pawl hi, 2000 kum khawng kikhum te bel a music khawng bang hi mahmah lo in maw? Tu-in ah hiah Nu Siam in ah a style thak tawh hong khum sawm kei khat hi maw? Hong khum sawm le khum ding, tua lo zawh thak honpi khat a man hong sa ding hi. Ha? lei omdan lungngai le, lai lungmuanna om nawn lo. Tulai khangthakte zu le sa tawh kidim, hun le ni lungngai loin, sianmangtanna don loin, hun le ni tawh a nunna bei diaidiai hi. Mual liamsa ni sul hong hei nawn lo, samkik in na kibawlna pha. Kum na ni vei Topa thu hong khen ciang, naubang kapin tawntung hell meili zuan ding. Mawhna hong zolzui kei in, na pha lai i thuainate, Topa ading na zat ma-in hong hul ding. Aw hong en dih in Topa, hoihna them zong ka nei lo, ci-in Topa ading na pha lai ni zang in. Mual liamsa ni sul hong hei nawn lo, samkik in na kibawlna pha. Kum na ni vei in Topa thu hong khen ciang, naubang kapin tawntung hell meili zuan ding. Tuni in gupna ni hi, nang ading zong hun om lai, melhoihna le hauhna tawh lungkim sawm ken. Mihing le pa po bang hi, tente thu ding thei kei teh, minute khat sung na nunna bei pah thei hi. Mual liamsa ni sul hong hei nawn lo, samkik in na kibawlna pha. Kum na ni vei in Topa thu hong khen ciang, naubang kapin tawntung hell meili zuan ding. Mual liamsa ni sul hong hei nawn lo, samkik in na kibawlna pha. Kum na ni vei in Topa thu hong khen ciang, naubang kapin tawntung hell meili zuan ding. Kum na ni vei in Topa thu hong khen ciang, tui basa zong kiluah kik thei nawn lo hi. Dam ei. Hello. Ka lai sai tua teng hun pia kei leng a sum mahmah hi ve. Tua la pen hong sak uh ciang ka sanggamte hong phawksak lian ei. Hoih sa mahmah in ah tua la pen ka neu lai un ah in ah ka uten guitar tum in ah ka innkuan vua ka saksak zel uh la na na hi in ah. Hih bang la hoih mahmah hong phuakkhia siapa Topa'n a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Mailam hunah zong zasak semsem henla. Halleluiah. Tua sang a thuk zaw in ah Topa'n a muk a kamte neltakin ah hong zasak semsem ta hen. Khatvei thungetna la nuam hang in ah, tu laitakin ah ei kiangah om lo ahi khangno pawlkhat gospel pai uh ahih manin ah tuate ading thungetna i vekpi in ah nei ding hang a, siapa zong tuzan hong tungkik ding ahih manin ah tua zong thungetna neihsak ni. Tua ciangin ah khangno tuailaite biakinn hong zon zo nai lo mete, guihtheih khamtheih sungah kidiah laite ahi zong, Jesu Kumpa le Honpa a sang nai lo i om khak leh zong tuate a ding ahi zong i omna ciat panin ah khatvei kikona nei khawm dih ni ei le. Thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa lungdam ung ei, tuni-in ah na tate nangman thupha nong pia a, tu laitakin ah Topa ZCC Columbus pawlpi khangno, Pa Pasian aw, khangno min pua in ah Topa khangnote gospel pai in ah Topa nangma thu tangko in a vaknate uh na tate Topa thupha hong piaksak inla, a pulak khit ding uh nangma kammalte Topa siansa thau hong nilhsak in. Hun zang ding na tapa nuntakna thugen dingte, lasa dingte, Pa Pasian musician-te a kipan Topa nangman na tate na kepsak inla, mite a ding thupha le Topa Pasian a kihencip mite Topa suahtakna a ngah theih nadingun Topa lam a lak na tate hong hisak ngiat ta in. Cidamtakin Topa a pai mah bang cidamtakin ah hih mun i phual hong tungkik dong ciang nangman hong kepsak inla hong ompihsak ta in. Ka siapa uh zong Topa aw, leitungah Topa hong nusia ka pi uh Topa nuntakna luanghawm lei-ah tuhna Topa Pasian sigal in ah pai ahih manin hong ciahkikna dingte ah zong Topa hong cing kepsak in. A tuan ding vanlengte mawtawte zong hong kepsak inla, a lauhuaina a tuamtuamte panin ah nangman hong kepsak ngiat ta in. Pawlpi sungah Topa khangno tuailaite, Pa Pasian nangma thu sungah hong nawngkaisak thei, lam hong pialsak thei upna tuamtuamte, khanin nasepna tuamtuamte hong dalsak in. Nangma kammal Lai Siangtho tungah a nungta ngiat khangnote hong hisak ta in. Jesu Kumpa le Honpa a sang nai lo Topa ka om vual leh tuate mahmah zong Topa Kha Siangtho na hopih ngiat inla, nang mahmah Topa Kumpa na hih lam, aw nang mahmah Tanpa na hih lam hong tel theih nadingun Kha Siangtho in a lungsim sungah na hopih ngiat ta in. Guihtheih khamtheih tawh a kidiah lai Pa Pasian khangno tuailaite biakinn lam hong zot theih nading, nangma itnate Topa a thakin ah hong muh theih nadingin ah nangma Kha Siangtho mah in ah thupha hong piaksak ta in. Tuni nangma kammal Topa Pasian thu laigilte kikum ding ka hih manun Kha Siangtho in ah Topa na hong sem ngiat inla nong ompih nading deih in Jesu min tawh thu ngen hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah Lai Siangtho sim ngiatngiat ding danin ah hong kiging in ah, sermon gupkhiatna thugen zuazua lam hi lo in ah, tua sung tengin ah question hong kidong mun mahmah, khangthakte lam pan ahi zong, nupi papi lam pan ahi zong, Topa sungah kalkhat i suan tak ciang i updan, i paidan a tuamtuam om thei ahih manin ah, a diakin ah hong kidong mun deuh ahi Lai Siangtho sungah, i Khristian upna sungah pawlkhatte in ah sanekna cihte pawl, Lai Siangtho in ah sa ne lo ding ci hi lo maw cihte pawl, tuate pawl hong kidong kiaukiau thei in ah, tua khit tak ciangin ah, kamtuam pauvai cih zong hong kidong question tam mahmah in ah, tuate Lai Siangtho sim in ah, tua lam, tua lam cih deihkaih om loin Lai Siangtho sim ngiatngiat in ah en suk leng tua lunggulh ing. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a pua khempeuh na na lem unla, Lai Siangtho bu a pua lote in ah na phone sung pan un ah na na etsak ciatciat un cih, hiah panin ah hong gen masa nuam ing. Nai 9 le minute 10 sat pan ahih manin ah nai 10 ma peuhmah in ah i zawh nading hanciam ding hi hang. A masa in ah sanekna tawh kisai in ah pawlkhatte in ah tua sa ne ding ci, tua sa ne lo ding ci cihte pawl, Lai Siangtho mun a muh tak ciangin ah a koici dan a le ci-in ah hong kidong thei mahmah ahih manin, ken zong, Lai Siangtho ka na etna le a diakin ah, Pastor Pau Khan Nang a kici maw, ken zong tel lian keng in ah, tua pa i a laibu gelh dispensation panin ah, hun khenna a gelhna tung panin ah, sanekna tawh kisai hun khenna a gelhna, tua tawmkhat en suk zelzel ding a, tua khit tak ciangin ah kamtuam tawh kisai a diakin ah i bulphuhpi pen dingin ah Korin masa a lian 14, a neu 1 pan 40 dong pen a banbanin ah sim ngetnget ding hang a, tua khit tak ciangin ah kamtuam tawh kisai in ah a paute in ah deihkaih om thei, a zang lote in ah gensiat om thei ahih manin ah langlek thugen om lo in ah tuni in ah Lai Siangtho kammal sik ciatciat in ah en ding i hih manin, tua hangin ah Lai Siangtho na lem ciatciat, na simsak ciatciat un ci a masa in ah hong gen nuam ing. Lai Siangtho sungah sanekna tawh kisai in ah a khilkhil in ah na na om to in ah, a masa in ah piansakna, piancil i cih panin ah sanekna, Adam le Eve, Eva Pasian in a bawl laitakin ah sa ne un zong ci lo a, ne kei un zong ci lo hi. Tua ahih manin ah Piancil hun lai in ah Pasian in bang na ci hiam cih leh, Piancil a lian 1, a neu 28 pan 30na, hehpihna tawh phone sung pan ahi zong na na simsak un. Tua takah bang na ci hiam cih leh, nek dingin kunghing singgah le tang a neite na ne ding uh hi, ci hi. Tua ahih manin ah piansak hun lai in ah sa nek ding le sa nek loh ding gen lo a, kunghingte, singgahte, tang a neite, tuate nek dingin ah gen hi. Tua ahih manin ah a masa piansakna tawh kisai Adam le Eve hun lai in ah amau sa pen nek theih maw, nek theih loh maw cih zong thei khol lo in ah ummawh ing. Kei ummawh maw. A nihna ah tuicin tun hun. Adam le Eva khit tak ciangin ah tuicin hong tungto in ah Noah te innkuan hun hong hi to in kamciam hun zong kici hi. Tua takah bang hong gen hiam cih leh, Piancil a lian 9, a neu 3 panin ah 4 na na en le uh cin. Piancil a lian 9, a neu 3 panin ah 4. Tua takah bang na na gen hiam cih leh, a nungta, a gamtang peuhmah note ading an hi ding hi, ci hi. Tua takah sa nek dingin ah gen hi. Sa khempeuh kine thei cihna hi. Bang hang hiam cih leh, a nungta, a gamtang peuhmah note ading an hi ding hi, ci ahih manin an nek dingin ah Noah te hun a kipan singkung hingte kine thei, singgahte kine thei, tang hing, tang a neite le singgahte kine thei a, tua banah gamsa zong kine thei hi, ci. Noah te innkuan a kipanin ah sa nekna tawh kisai in ah khil khat hong paito hi. A thumna ah thukham hun hi in ah Moses le Aaron te hun hong paito a, tua pen sa nin le sa siang hong khen hi. Siampi Laibu a lian 11, a neu 1 panin ah 47na dongah hoihtakin ah sa nin nek ding le nek loh ding Lai Siangtho in ah na na gen ciatciat hi. Ka manlang luat a leh Lai Siangthote bang na na sim man kei vua leh, YouTube pan zong na na en kik le uh cin maw, i bang khatte ngai in ah. Siampi Laibu a lian 11, a neu 1 panin ah 47na sungah nek dingin ah a kigen phadeuh bang teng hiam cih leh, a neu 3na, a neu 3na ah nek dingin a khecin a ka, eknel a hai peuhmah ne thei ding ci hi. Eknel hai ding, a khecin ka ding, tuate ne thei ding. Ahi zongin ah a khecin ka napi in ah eknel a hai kei leh ne lo ding ci-in ah Lai Siangtho sungah tua dan mah in ah at ciatciat hi. Gentehna in ah eknel hai lo napi in a khecin a kat leh ne tuan lo ding, tua pen sa nin hi, ci-in ah Siampi Laibu sungah Moses le Aaron hun a Pasian in ah sa nin le sa siang, nek ding le nek loh ding na na gen hi. A neu 9na ah tui sunga om phe le lip a neite ne thei ci hi. Tui sunga a om phe, phe ci-in ah i Zopau hi in ken tel lian kei ngei hi maw? Nang tel zon uh ci-in ah, tua le lip a neite ne thei ci-in ah nek theih ding gen hi. 22na, a neu 22na ah kauphe nam sung panin ah a nek theih ding ahih leh kauphe kitom nam, kauphe a zol nam, kauphe kisau nam, khuangbai namte ne thei ci hi. Tuate pen nek theih dingin ah Pasian in a piakte hi. Nek loh ding tawh kisai in ah a Lai Siangtho mun hong gen ziau ning in. Siampi Laibu a lian 11na sung mah, a neu 4 panin ah 8na sungah nek loh ding kigen a, a neu 10na ah nek loh ding kigen a, a neu 13 pan 20na dongah nek loh ding kigen a, a neu 29na ah tu-a nek loh dingte sa nin tawh kisai na na gen suk hi. A lina ah hehpihna hun kici-in Jesu hun zong ahi, tu laitak pawlpi hin hun zong a kici, tu laitak hun, hehpihna hun sung hi-in ah, hih hun sungah sa khempeuh ne thei hi leuleu hi. Bang hang hiam cih leh Timote masa a lian 4 a neu 1 pan 5na na na etsak le uh cin. A neu 3na bina ah lungdam koh in ne ding ci hi. Sa hong kipiak leh zong lungdam koh a Pasian min tawh tua sate nek dingin ah na na gen hi. A neu 4na ah nial loin lungdamna pulakin sang ding, sang dingin ah ne lel ding ci hi. Tua ahih manin ah nial lo a hong kipia bangbang, hih pen sa nin hi, hih pen sa siang hi, ci-a deidei hun hi nawn loin hehpihna hun sungah sa khempeuh Jesu min tawh lungdam ko hehpihna phat a thu ngen a i nek ding kine thei hi ci. A neu 5na ah Pasian le thungetna hang tawh a hoih suak hi ci hi. Pasian hang le i thungetna hangin ah tua sa nin a kici namte zong hih hehpihna hun sungah kine thei hi ci-in ah hih hehpihna hun sung sa nekna tawh kisai sa pen a vekpi-in ah kine thei hi ci. Kolose a lian 2 a neu 16na ah, Kolose a lian 2 a neu 16na ah, an nek tui dawn biakna pawite, khadet pawi le Sabbath cihte ngeina zui kei un ci hi. Tua ahih manin ah hih ngeina a tuamtuam le sa nekna tawh kikhenna tuamtuamte pen na zangzang nawn kei un ci-in ah na na gen hi. Marku a lian 7 a neu 19na, Marku a lian 7 a neu 19na ah Jesu in an khempeuh siang ci hi. Tua ahih manin ah Jesu in an khempeuh siang ci ahih manin ah hehpihna phat a i nek bangbang a siang a i nek theih ding hi ding hi. Tua hun khit tak ciangin ah bang hong pai ding hiam cih leh rapture hong pai ding a, 666 guk hong paito ding hi. Tua hun sungin ah sa nek le sa nek loh ding a Lai Siangtho mun ka na mu lian kei a, na na muh uh leh hong share kik le uh cin. Kei upmawh hong gen leng, hih takah gen nawn lo ahih manin hih hehpihna hun dan mah in ah paito suakin ka na um hi. Ahi zongin ah second coming, Jesu a nih veina hong kumsuk kum tul manna a kipan in ah bang hong pai leuleu ding hiam cih leh Isaiah lian 11 a neu 6 pan 9na ah bang kigen hiam cih leh naupangte in zong, naupangte le sahang, naupangte in ah gul guneite kua a sawk hang, sahangte tawh omkhop hang bangmah kici nawn lo ding a, unau bangin innkuan khat bangin ah omkhawm ding hi, ci ahih manin hih second coming khit kum tul manna sungah pen sa kine nuam nawn lo ding hi, kici hi. Ahi zong Lai Siangtho in sa kine lo ding, ne un, ne kei un ci lo a, ahi zongin hiah Isaiah 11:6na pan 9na ah kikhawlkhawm ding ci ahih manin a kikhawlkhawm mite sa kinek ding pen baih lo kha ding hi. Tua ahih manin ah kine nawn lo in ah ka na um mawh hi. Tua khit a tawpna ah a lian a kang tokhom thukhenna, tua khit tak ciangin ah thu-um mite vanah sa zong kine nawn lo, kha an bek kine ta hi. Thu-um lote hell ah dawimangpa an kine hi. Tua ahih manin ah tawntung an hi ta hi tuate gel. Sanekna tawh kisai in ah tua ciang a huampi in ah i kento zelzel ding a, kha sungah i picin vava nading ahi lo hang, tuate pawl tawh i Khristian nuntakna sungah khat le khat kitelkhelhna, kidotna, question tuamtuam om thei ahih manin ah i telnop nading ci-in ah ka hong gen hi. A nihna ah kamtuam tawh kisai in ah hih pen question hong tam sim pianpian in, a masa in ah Lai Siangtho i et ciatciat dingin ah deih ngei. Hih kamtuam tawh kisai in ah a masa in ah ka gen noppi bang om hiam cih leh, Kha Siangtho piak kamtuam om hi. Ahih kei leh Kha Siangtho piak pau lamdang, i Lai Siangtho, kei zat Lai Siangtho bu bangah pau lamdang ci hi. En kamtuam ci. Tua AG-te i thu hilhcianna laibu sung bangah kamtuam mah ci setset hi. Tua ciangin ah Manglai bangah bel adathang ci-in ah kamtuam, tua in ah hong na gen ziau a. Ahi zongin ah hih kamtuam tawh kisai in i et masak ding le i phawk masak ding thu nih om hi. Khatna ah Lai Siangtho bu na na lemsak unla, Korin masa a lian 14, Korin masa a lian 14, a neu 21. Den ciangin ah hih 14 a buppi zong a Lai Siangtho a tang a malmal in ah kamtuam tawh kisai teng ensuk lai ni in ah. Korin masa a lian 14, a neu 21na ah bang na ci hiam cih leh, a lamdang kampau le minam dangte pau om hi phot ei. Tua a tekel i tel ding maw? A lamdang kampau khatna ah tua om, a nihna ah minam dangte pau. Hi in ah i theih pak dingin ah bang hiam cih leh, a lamdang kampau ci-in ah hih pen Kha Siangtho piak kamtuam pau i cihte hi kha dingin ah ka na um mawh hi. A nihna ah minam dangte pau ci ahih manin ah i leitung kampau, pau nam nih om hi ci-in ah hih munah kimu thei hi. A nihna ah i phawk dingin ah Korin masa a lian 13 a neu 1. Korin masa a lian 13 a neu 1 hong sim ning aw. Keimah in mihingte pau a tuamtuamte le vantung mite pau nangawn ka pau theih hangin ci. Hih takah mihingte pau a tuamtuam, tua pau nam khat omin, vantung mite pau nangawn ci. Vantung mite pau zong om hi tuak hi. Lai Siangtho in ah ci hi. Tua ahih manin ah pau nam pen nam nih om kha den ahih manin ah hih kamtuam pau i cihna sungah zong i leitung pau kamtuam le i Kha Siangtho kiang pana hong pai kamtuam cih zong om kha ding hi ci-in ah ka na um hi. Tua sungah ka na hong khensuk a, a masa in ah Kha Siangtho piak kamtuam i cihte tuate bangte hi ding hiam ci-in ah Lai Siangtho munte ensuk masa ni. Sawltak a lian 10 a neu 44 pan 47na. Sawltak a lian 10 a neu 44 panin ah 47na sungah Peter in ah Cornelius inn ah thuhilhna a neih laitakin hih Kha Siangtho a tunsukna, Kha Siangtho kiang panin ah hih kamtuam a kici pau lamdang maw, pau lamdang a kici tua a na ngahna uh hi in ah, tua takah a neu 44na ah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho hong tungsuk ci hi. Kha Siangtho van panin ah hong tungsuk. Tua Kha Siangtho i cih pen tu laitakin ah i nuntakna sungah en pen kha nih kinei ahi ve. Khat pen leitungah hong kipiansak a, Pasian in ah Adam a bawl a, nuntakna hu a piak kha hi a. Tua khit tak ciangin ah i pianthak khit a kipan Kha Siangtho tawh kidimkikna khatvei i ngah kha, tua zong kha nih na na om hi. Tua ahih manin ah Sawltak a lian 10 a neu 44na ah Kha Siangtho hong tungsuk ci ahih manin, hih Peter i thuhilhna sungah Kha Siangtho a tuahsukna thu hi. A neu 44na mah, Sawltak a lian 10 a neu 45na ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in Kha Siangtho pia khong na ci lai hi. Kha Siangtho piak khong, a khong in ah Kha Siangtho pia hi ci hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho kipia hi. A neu 46na ah pau lamdang tawh Pasian letna phat ci hi. Tua takah pau lamdang i cih tua ei pau kamtuam pau hi kha dingin ah ka na ummawh hi. Bang hang hiam cih leh a masa in Kha Siangtho hong tungsuk a, tua khit tak ciangin ah Pasian in Kha Siangtho pia khong ci lai ahih manin, tua takah pau lamdang a cih pen Kha Siangtho kiang pana hong pai kamtuam pau hi ding hi ci-in ah ka na la hi. A neu 47na ah eite mah bangin Kha Siangtho ngah hi ci-in ah Peter in na na gen hi. Hih munah eite mah bangin a na cih tak ciang, hih Kha Siangtho a ngah pen Gentile mite, Samaria mite, Jews mite i a simmawh mite a na hih manin ah, eite a cih ciang amau minam, Judah minamte, Jews minamte a na kigen uh hi a, eite mah bangin hihte in zong Kha Siangtho ngah thei uh hi ci-in ah a neu 47na ah na na gen hi. Tua ahih manin ah Sawltak a lian 10 a neu 44 panin ah 47 sung i et tak ciangin ah van panin ah a paisuk Kha Siangtho piak khong kamtuam pau ci-in ah kitel mahmah hi. Sawltak a lian 19 a neu 2 le a neu 6 en lai ni. Sawltak a lian 19 a neu 2 le a neu 6na ah, a neu 2na bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho a om lam thei lo ci. Paul in ah tua thu um mite kiangah Kha Siangtho na ngah uh hiam ci-in ah thu um sam mite tungah a na dot leh, tua mite in ah ko Kha Siangtho a cih bang hiam thei kei ung ci. Tua takah makai pen kua hiam cih leh Apollos hi. Apollos makaihna sungah a om thu um mite in ah hih takah Kha Siangtho a om lam thei lo hi. A neu 6, Sawltak a lian 19 a neu 6na ah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho hong tungin pau lamdang pau hi ci hi. Bang hangin ah Kha Siangtho hong tung a, bang hangin ah pau lamdang hong pau hiam cih leh, Paul in ah hih mite Kha Siangtho a om lam a theih loh tak ciangin ah a lu tungah khut nga-in thu ngetsak a, tua tak ciangin ah Kha Siangtho hong tungin pau lamdang pau uh hi ci hi. Tua ahih manin tua munah a kizang Kha Siangtho kiang panah a tungsuk ahih manin hih pau lamdang a kici in zong kamtuam pau Kha Siangtho kiang panah a kingah kamtuam pau hi ding hi ci-in ah ka na um hi. Korin masa a lian 14na den ciangin ah a banbanin ah ensuk nuam hangin ah, tua khit tak ciangin ah leitung kamtuam pau cihna tawh kizui-in ah i etpak dingin ah leitung mite pau kamtuam i cih maw? Khatna ah Isaiah a lian 28 a neu 11. Isaiah a lian 28 a neu 11na ah, thu na ngaih kei uh leh a pau na theih loh uh gamdang mite thu hong hilhsak ding ci. Thu na ngaihnop kei vua leh a pau na theih loh uh gamdang mite pau, pau namdang tawh note thu hong hilhsak ding hing, a cih tak ciangin ah, tua pau namdangte tawh thu hilh leh tua mite in ah thei lo ding mate. Ahih manin ah, tua manin ah hih takah pau a na genna ah leitung pau a na gen nuam hi ci-in ah ka na um hi. Korin masa a lian 12, a neu 28. Korin masa a lian 12, a neu 28na ah, pawlpi sungah panmun khat ciat hong pia na ci hi. Hih tawh kisai in ah pawlpi sungah panmun khat ciat hong pia in, Pasian in ah tavuan, talent ci ni, talent tuamtuam tek hong piakna sungah, hih takah tua i talentte pen pawlpi adingin ah na metbawl un ci-in ah, Korin masa a lian 12, a neu 28na ah na na gen a, tua i metbawl nading sungah panmun na na ci a, hih panmun tawh kisai in ah a zomah bang na ci hiam cih leh, pau lamdang a pau theite na na ci hi. Hih pau lamdang a pau thei a cihte sungah, hih pen panmun ahih manin Kha Siangtho piak pau lamdang hi loin, minam dangte pau khiat theihna pau lamdangte ahi hi, ci-in ah. Bang hang hiam cih leh Paul in ah amah pen leitung pau namnam a tuamtuam a pau thei ka hi hi, ci hi. Tua manin aman leitung pau a tuamtuam zong thei ahih manin, hih munah pen leitung pau, Batapian interpreter a na gen nuam hi ding hi, ci-in ah ka na la hi. Korin masa a lian 13, a neu 1 le a neu 8na ah. Korin masa a lian 13, a neu 1 le a neu 8na ah. A neu 1na bang na ci hiam cih leh, mihingte pau a tuamtuam le vantung mite pau ci ahih manin ah, den ah i gensa ahi. Mihingte pau om a, vantung mite pau om ahih manin ah, hih pau nam nihte sungah i khentel siam mahmah ding kisam kha in ah ka na um hi. A neu 8na ah, pau lamdang pau theih siamnate bei ding hi, ci hi. Pau lamdang pau theih siamna, siamna ci ahih manin ah, tu laitakin ah ei kamtuam pau lamdang i cihte pen siamna hi lo a, letsong ahih manin, hih takah siamna a cih ciangin ah, tua interpreter sepna Batapian hihna hi kha ding hi, ci-in ah ka na um hi. Ahi zongin ah hih Korin masa a lian 14, 14 a neu 1 pan 39na sung tengah teltakin ah hong gen hi. A thulu ah bang na ci hiam cih leh, pau lamdang pauna le thuhilhna na na ci hi. Pawlkhatte in ah ei Zomi sungah a diakdiakin ah kamtuam paute in kiultungsak mahmah in ah, kamtuam pau lote piangthak lo hi, a ci pawlkhat kiom thei zel ahih manin, tua zong hi khin lo hi. Kamtuam pau manin pianthakna hi lo a, kamtuam pau manin vantung i tun ciangin ah letsong a lianzaw ngah ding cihna zong hi tuan lo hi. Lasa a siam deuh a om mah bangin hih takah letsong hi a, kamtuam a ngahte in a zang hi a, a ngah lote in a zang lo hi lel hi cih tua zong gen nuam hang. Korin masa a lian 14 a neu 2na ah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, pau lamdang a paute pen mite tungah thugen hi loin Pasian tungah thugen ahi hi. Amaute pau kuamah in thei lo a, Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusimte a gengen ahi uh hi, ci. Tua ahih tak ciangin hih takah kamtuam pau, pau lamdang a paute pen mi tungah thugen hi lo a, Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusimte a gengen hi, ci ahih manin ah kamtuam pau pen om takpi a, tua pen Kha Siangtho tawh kop in ah Pasian tawh kihona hi cih a masa in ah a neu 2na ah teltakin ah hong lak hi. A neu 4na ah bang na ci hiam cih leh, a neu 4na na netsak vo Lai Siangtho bu sungah maw. Pau lamdang a paute pen amau mahmah a phattuam nadingin a pau hi a, Pasian thu a hilhte ahih leh pawlpi phattuam nadingin nasem ahi hi. Pau lamdang a pau, kamtuam pau a paute pen amau mahmah a phattuam nading ci, midang ading phattuam nading hi lo hi ci hi. Tua ahih manin ah kamtuam zangten zong i zat dan i siam ding thupi mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah eima phattuam nading hi a, Pasian tawh, Kha Siangtho tawh kop a, tua Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian tawh kihona, Pasian tawh kikalah thusim kigenna ahih manin midangte tungah a val lua a i zat khak loh ding kisam kha in ah ka na um hi. A neu 5na ah, note khempeuh pau lamdang na pau theih ding uh kong deihsak hangin Pasian thu hilh ding siamna na neih ding uh ka hong deihsak zaw hi. Pawlpi in phattuamna a ngah theih nadingin note lakah a khiatna a gen thei pah ding om ahih kei buang leh pau lamdang a paute sangin Pasian thu a hilhte a lianzaw ahi hi. Ci ei. Gen gen zong kul nawn kei ei mete. Note khempeuh pau lamdang pau dingin ah hong deihsak tuan keng ci. I biakpi a kamtuam thupi ei, nasia lua ei ci a pau gawp ding zong hi lo hi ci ei ve. Tua hi tak ciangin kamtuam pau lamdang i cih pen pau gawp ding zong hi tuan lo a, a nuai-ah bang na ci hiam cih leh, pawlpi in phattuamna a ngah theihna dingin note lakah a khiatna a gen thei pah ding ci. Tua kamtuam pau pen a khiatna a gen thei ding a om kei leh mipi lak khawngah, nang thungen khawngah hong kiseh ciangah zang lo ding hi pah lian ni maw? Tua hi tak ciangah kamtuam khawng i zat tak ciangin ah i siam mahmah ding zong Lai Siangtho in ah hong theisak hi. A khiatna na theih kei vua leh zang kei un ci lo hi. A khiatna a gen thei pah ding om ahih kei buang leh pau lamdang a paute sangin. Tua a gen tak ciangin ah pau lamdang kamtuam pau zang kei un a ci hi lo a, na zat dan uh siam un. Pawlpi mite tungah a kician a kampau pen thugen, amau tel theih pen thupi zaw hi ci-in ah hong genna hi. A nuai-ah en suksuk lai leng kician mahmah ding hi. A neu 6na ah, sanggamte aw, note kiangah hong pai-in pau lamdang tawh thu hong gen leng bangin kimang ding ahi hiam? Ci. Pau lamdang tawh thu hong gen leng ci. Hih pau lamdang a cihna sungah, ken zong khentel siam keng in, leitung pau lamdang a gen maw, hih Kha Siangtho kiang pana hong paisuk kamtuam pau a gen maw cih pen, hih pen khentel thei lo, thei lian lo hi. Tua ahih manin ah hih takah pau lamdang a cih khatna ah Kha Siangtho piak pau lamdang i cih kamtuam pau ahih leh zong, tua kamtuam pau zanga mipi mai-ah tua tawh thu gen kei un ci hi. A nihna ah gentehna in ah kei Mikangte kiang va kikhawm dingin Mangpau thei lopi, Mikangte lak khawngah Mangpau khawng tawh ka upmawhpih in thu gen ngawp ding cih khawng pen zang kei un a na ci ahi ve mate. A khiatna nam nih a kila thei maw? Tua tegel. Tua ciangin ah a neu 13. Tua pen Korin masa lian 14na bup hi ei. A neu 13na ah, tua ahih manin pau lamdang a paute in amau paute a khiatna a gen theihna ding uh siamna a neihna dingun thu ngen ta uh hen ci. Pau lamdang kamtuam a paute in zong amau paute a khiatna a gen theih nading uh ci maw? A khiatna a gen theih kei vua leh pau kei hen ci lo maw? A gen theih nadingin, a khiatna a gen theih nading hih talent khat zong Pasian tungah ngen hen a ci ahi ve. Tua hi tak ciangin ah kamtuam paute in zong i pau khit tak ciang tua i kamtuam pau i a deihna khat zong i tel semsem nadingin Kha Siangtho pilna khat hi takah om beh lai hi tuak hi. Tua ahih manin ah tua tungah i nget beh tohtoh ding zong kisam hi ci-in ah gen nuam hang. 14na ah bang hang hiam cih leh pau lamdang tawh thu ka nget ciangin lungsim takpi tawh thungen ka hih tei hangin bang ngen ka hi hiam cih ka ngaihsun thei kei hi. Kamtuam pau tawh amah thu a nget hang, a pau hanga tua kamtuam pau pen a khiatna thei tuan lo hi ci. Tua thei tuan lo na hih manin ah a nuai-ah 15na ah tua ahih leh bangci gamtat ding ka hi hiam? Tua ahih leh tua kamtuam pau tawh kisai-in ah bangci-in ah kei om ding ka hi hiam? Bangci zat ding ka hi hiam ci-in ah amah question hong dong suk in ah bang na ci hiam cih leh ka lungsim tawh thu ka ngen ding a, ka ngette ka theihna ding tawh zong ka ngen ding hi. Ka lungsim tawh la ka sa ding a, ka sakte ka theihna ding tawh zong ka sa ding hi. Dena i gen ahi ve maw? Kamtuam i pau leh zong a kamtuam pau a khatna ah a khiatna i theih beh nading zong thu ngen un ci hi. Ahi zongin ah a thei lote in pau kei un ci lo a, dena i gensa pawlkhat ah bang na ci hiam cih leh tua kamtuam pau pen a khiatna a thei zong hi loin tua pen thusim kihona hi cih ahih manin ah tua tegel zong hong kiman mahmah, a thu kizawi tuan mahmah khat hi ci-in ah gen nuam hang. 18na ah note khempeuh sangin pau lamdang pau theizaw ka hih manin Pasian tungah ka lungdam hi ci hi. Hih munah pau lamdang a cih bang hi ding hiam cih pen dena ka cih dan manah ken zong gen thei lo hing. Leitung pau namdang aman a tuamtuam pau thei ahih manin tua a genna hi ding maw? Ahih kei leh tua Kha Siangtho kiang panah a paisuk a kamtuam pau hi ding maw cih hi kha ding a, tua tegel khat sangsang hi kha ding hi ci-in ah ka na um hi. 19na ah ahi ta zongin pawlpite biak kikhopna sungah pau lamdang kam 10,000 bang ka pau sangin midangte phattuamna dingin a theih ding uh kammal nga bek ka pau zaw ding hi ci leuleu. Tua kamtuam pau i cih khatna ah Kha Siangtho piak kamtuam pau zong hi thei. Ahih kei leh i mai-ah a om mipite theih loh, gentehna Mangpau maw, India pau maw, Kala pau maw, Sen pau maw, Korea pau maw, hiah pan hun kong zat hang a khiatna bangmah om lo ahi ve maw? Tua hi ciangah a nih tuaka Korea pau zong hi thei, Sen pau zong hi thei, van pana hong pai kamtuam pau zong hi thei. Tua ahih manin ah mipi mai panin ah tua bang mipi theih lohpi a kamdang tawh mi theih lohpi a thu na gen sang, nai 10 bang thu na gen sangin ah a ci nuam ahi ve. Tua sangin ah a thupi zaw pen ei Zomi vive hi-in ah, ute naute, tuni-in ah Topa'n nang hong it mahmah hi, kong cih ziau pen manpha zaw hi, ci ahi ve Paul in. Tua hi tak ciangah tua takah kamtuam tawh kisai, a leitung kamtuam ahi phial zong, van pana hong pai Kha Siangtho piak kamtuam ahi phial zong, hih munah a nih ah zat loh tuaktuak ding hi, ci-in ah a kitel mahmah hi. 21 dena i bulphuhpi ahi Lai Siangtho sungah a lamdang kampau tawh amaute hopihin minam dangte pau tawh thu ka gen ding a, tua bang nangawnin hih mite in keima thugen hong ngai lo ding uh hi, ci-in Topa in a gen hi, ci. Tua ahih manin ah hih takah a lamdang kampau i cih leh minam dang kampau, kampau nam nih pen na na om limlim ahih manin ah hih takah i telsiam mahmah ding. 22na ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin pau lamdang pen thu um mite ading hi loin, thu um lo mite in a up theihna ding uh lim ahi hi, ci leuleu ei. Kam tuam zang pawl in ah i ut banga zat gawp ding hi lo leuleu in, hih kam tuam pen kua ading hiam cih leh, thu um lo mite in a up theih nading uh lim, ci leuleu hi. Tua ahih manin ah kam tuam i pau tak ciangin ah bang hiam cih leh, nang kam tuam zang nuam na hih manin, tua kam tuam na zat nadingin ah thugen, thu um lo mite kiangah nang tua kam tuam zang mete. Kam tuam na na zat tak ciangin, dena i genna sungah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho tawh kihona, Pasian tawh kizopna, thusim kigenna ci ahih manin, hih thu um lo mite lakah thu na gen ding ciang ahi zong mete. Nang tua nang le nang na om a, midang mai-ah kam tuam zat ding hi lo maw? Nang le nang om a kam tuam na paupau, na Pasian na hopihpih tak ciangin ah, tua kam tuam in ah thu um lo mite mai-ah thusim hong hilh ding a, a na ci nuam ahi ve. Tua hi tak ciangin hih munah thu um lo mite ading lim ci ahih manin ah, tua takah na kam tuam pauna pen thu um lo mite lakah Pasian mi taktak na hihna lim khat zong hi ding hi ci-in ah a genna hi ci-in ah ka na gen nuam hi. Thu um lo mite in a up theihna dingin uh lim ahi hi ci hi. A nuai-ah 23na ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin pawlpi mi khempeuh na kikhopna uh ah na vekpi un pau lamdangin pau-in, mi mawkmawkte ahih kei leh thu um lo mite in hong mu zenzen leh note pen mihai hong tang hi, mihai hong tang hi, hong ci ding hi lo ahi uh hiam? Ci leuleu ve. Hih takah a gennopna bang hi leuleu hiam cih leh, a diakin ah tua kha a sang mite in ah, kam tuam Kha Siangtho kiang pan a pai kam tuam pen kizang hamtang zaw ahih manin, tua kam tuam a zang mite in thu um lo mite muhna ah tua amau i a khiatna a theih lopi na mawt paupau uh hang, amau in hong thei leh amau adingin ah no pen mihai suak lel uh teh ci e. Tua hi tak ciangin tua pau a kithei lo kam tuam pau lamdang khawng pen hih thu um lote muhna khawngah va pau vava ding hi lo. A tungah lim a na cih pen tua Kha Siangtho tawh nang na kizop tak ciangin ah na kam tuam pauna hangin ah thusim hong kihilh ding a, tua thu um lo mite tungah na gamtat zia ding, na pau zia ding pen hong gen ding hi, cih hi zaw hi. Tua ahih manin ah hih takah pau lamdang pau-in mi mawkmawkte ahih kei leh thu um lo mite in hong mu zenzen leh note pen mihai hong tang hi, hong ci ding hi lo ahi uh hiam? Tua ahih manin ah tua bangin ah thu um lote le a um lote muhna ah tua bangin ah gamta gawp mang kei un ci-in ah Paul in ah na na gen hi. A neu 26na, a thulu ah na khempeuh a kilawm a kituakin hih ding. 26, 26, a nuai lam dengin ah, ahi zong a vekpi in ah hong sim ning ei. Tua ahih ciangin sanggamte aw, ka hong gennop thu a tomin ci. Pasian bia dingin note na kikhop uh ciangin khat in lasak ding nei, khat in Pasian thu a gen ding nei, khat in pau lamdang tawh thugen ding nei, khat in tua a kigente a khiatna gen theihna ding nei, cih bangin na om ding uh hi. Tua ahih manin ah hih munah bang hi ding hiam cih leh, Dena pau nam nih, leitung pau le Kha Siangtho kiang panin ah a paisuk kamtuam pau i cih nam nih om hi ding hi ka cih mah bangin ah, hih munah Paul in a na gen nop pen leitung kamtuam pau hi kha in ah ka na um hi. A zenzen in ah Kha Siangtho kiang panah a pai kamtuam pau ahi phial leh zong, ahi phial leh zong hih takah khat in pau lamdang tawh thugen ding nei, khat in tua a kigente a khiatna gen theihna ding nei, cih bangin ah na na om un ci e. Tua bangah kamtuam pau tawh thugen nuam a om leh zong khat pen a khiatna a gen theih ding khat om hamtang hen ci. Tua ciangin ah, i leitung kamtuam pau, Korea pau, Sen pau, Japan pau cihte ahi zong, Mangpaute tawh ahi zong, hun zang ding i hih leh zong, bata pian interpreter pen a om kei leh gen kei hen ci leuleu maw. Tua hi ciangah a nih tuaktuak a Mangpau, Kawlpau, Senpau ahi a, Kha Siangtho kiang pan hong pai kamtuam ahi zongin, mipi mai-ah thugen ding i hih leh a khiatna a gen thei ding a om kei leh gen lo ding cihna hi pah hi. 27na ah pau lamdang tawh thugen nuam a om leh zong nih bang ahi kei leh a tam penin thum bangin gen bek dinga, tua bangin a gen uh ciangin zong khat a man khit ciangin khat in a banbanin gen ding uh hi, ci leuleu hi. Tua ahih manin ah hih zong mipi maimah a dingte in ah thugen nuam i hih leh tua a khiatna a gen thei ding a om kei leh tua kamtuam pau, pau lamdang khawng tawh thuhilh ding, thugen ding pen na zang kei un ci hi. 28na ah, ahi zongin a khiatna a gen thei ding a om kei leh zong kikhopna sungah pau lamdangin a pau nuampa gamdai takin om ding a, amah le Pasian tawh kikal bekah kigen ding uh hi, ci. Zang kei hen ci lo. Amah le Pasian tawh a kikal bekah thusim kigenna bekin ah zang henla, mipi mai-ah zang kei ta hen, ci e maw. Tua hi tak ciangin ah a khiatna a gen thei ding, en kamtuam pau ziahziah in ah hih takah a khiatna hong gensak thei ding om kei buang leh mipi mai-ah zang lo ding. Mangpau, Kawlpau, Senpau ahih leh zong a khiatna hong gen theisak ding om kei leh zang lo ding. A khiatna hong gensak ding a om kei leh tua a gen nuamnu, a gen nuampa zong gamdai taka tu khinkhian lel dingin amah le Pasian tawh kizom lel hen, ci-in ah 28na ah teltakin ah hong gen hi. A tawpna ah Korin masa 14 ah a neu 39na kamtuam tawh kisai a na gen a tawpna bang na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian thu hilh ding ngaihsut lian penin na nei unla, ahi zongin pau lamdang a paute na khodah hoh un. Na khempeuh a kilawm a kituakin na hih un, ci leuleu ei. Tua ahih manin ah tua kamtuam a pau nuam a ngah a nei minu mipa pen pausak un, ci leuleu hi. Tua ahih manin ah hih a huampi in ah i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, pau nam kamtuam a cih, kamtuam pau pen, pau lamdang i cih pen nam nih om a, khatna ah minam dangte pau, pau theihna le Kha Siangtho piak letsong kamtuam i cih nam nih om hi cih pen kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah hih nam nih sungah a zatdan siam unla, ci-in ah Paul in ah hih takah teltakin hong gen hi. Kamtuam pau nuamte zong pausak un, ci. Tua ahih manin ah tua kamtuam a zangten zong na zatdan uh siam un, mipi mai khawngah thugen na hih vua leh tua kamtuamte khawng na zang phei pah lala kei un, ci leuleu hi. Tua ahih manin ah a zangten zong a zatdan siam mahmah ding le tua letsong a ngah loten zong hih pen vangam tan nading hi lo. Hih pen vantung i tun tak ciangin ah a ngahte letsong lian deuh ding cih zong hi tuan lo ahih manin, letsong nam khat a ngah hi lel i hih manin ah, hihte pen hanciam luat ding zong hi lo, nawlkhin luat ding zong hi lo. Ahih manin hih kikalah i telsiam mahmah ding le i sansiam mahmah ding, tua kong gen nuam hi. Nai 10 sat ding hi ta ve. Ka man lian le nai 10 sat ding hi tan. Nai lang khawng om lai le pen praise and worship tawh kisai, praise thu le worship thu pen a gen nuam lai hin, ahi zong nai 1 a cing ding hi ta ahih manin ah, tua ciang tawh hi nin, mailamah hun i ngah lai leh, bang hangin ah Pasian phat i hiam? Mete, a thu laigil bang hangah en Pasian phat? Pasian i phatna pen letsong i deih man maw? Thupha i deih man maw? Mete, tua phatna i cih a bulpi teng. Tua khit tak ciangin ah worship, bang hangin ah worship pia, biakpiakna pia cih tua a thu laigil teng kikumsuk nuam lai ahih manin ah, mailamah hun i ngah tohtoh lai leh tua zinglam ciangin ah zat dingin ah koih ni, B side dingin maw? Tun A side tua teng ci ni in ah, tua i genna sungah deihkaih om lo, nawlkhin om lo. A hong gen a ka kinei hi in, Lai Siangtho sung mah a gen ciatciat ahih manin, khatna ah kamtuam, Kha Siangtho kiang pan a paisuk kamtuam pen om hi. Tua pen ticiam mahmah hi. A nihna ah pau lamdang, pau theihkhiat theihna a tuamtuam zong om hi, cih zong ticiam mahmah hi. Paul in ah a kim a pam a minam dangte pau pen amah mipil khat ahih manin, pau thei kawikawi ahih manin ah, hih a thugenna sungah tua pau namdang a cihna sungah koi zaw hi ding hiam? A nihin ahi phial leh zong mipi mai-ah zatdan siam un ci ahih manin, kamtuam zangten zong ei le Pasian kikalah zangin thusim genna, mete. Tua ciangin ah kamtuam i cih leh Pasian phatna sungah, lamna denna sungah salan la i cih pen kibang lo leuleu ahi maw? Tuate gel a tuam hi leuleu in, tuate zong hun ngah leng khatvei gento lai ni in ah, tua kamtuam i cih pen khat le khat thu i nget tak ciangin ah, nang le nang Pasian tawh na kizopna sungah na na zang inla, mipi mai-ah a val lua in ah mipi nek theih loh dingin na na zang kei un cih a ngah lo, tua letsong a ngah lo ten zong tua kamtuam paute a zenzen in hong paukhiat leh zong amau Pasian tawh a kiho ahih manin ah telsiam ni, kho kei ni, pausak lel ni cih zong kong gen nuam hi. I genna sungah a kilawm lo i genkhelh om a leh Topa le mipite le a ngai mite in ah mawhmaina hong pia unla, ahi zongin ah i nuntakna sungah hih thu a diakin ah sanekna tawh kisai pawlpi thu a gen ka hi kei a, Lai Siangtho sungah hun khenna a khilkhil a, hun a kikhentohna, sanek dan a kikhentohna hong gen leh kamtuam zatdan Lai Siangtho i genna teng a Lai Siangtho a sima hong genkhia ka hih manin, a hoih thu le late Topan i nuntakna sungah a zui thei ding le a kemsiam dingin mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, lungdam ung, tuni-in ah leitungah ka nuntak hun sungun Jesu Kumpa le Honpa ka san khit uh tak ciangin, nangma thu sungah Topa ka nuntakna sung uah a tuamtuam, upna tuamtuam, sanna tuamtuam om ahih manin, nangma kammal Lai Siangtho tawh Topa, nangma Lai Siangtho kammal siksanin ka kigennate uh Topa ka nuntakna sung uah zang siam a, a zui siam ding, nangma kammal tung mah siksan a, a kalsuan kimciat dingin a thupha hong pia kimciat ta in. A diakin ah Topa sanekna tawh kisai thu a buai mite zong hih thugenna tawh kisai-in na na hilh cian inla, Pa Pasian, kamtuam pauna tawh a buai mite, Pa Pasian, tuate tungah zong nangma Kha Siangtho mah in ah, amau mahmah in ah teltheihna, telsiamna, nangma kammal tungtawnin ah hong hilhsak ngiat ta in. Tuni-in ka hunte uh a kipatna, a laizang a tawp dong ciang nuamtakin nong zawhpih manin ah lungdam kong ko uh hi. Zing ciangin ah Topa na thawhkik ni hunte sungah, Sunday school hunte ahi zongin, sun hun phatna biakpiaknate sungah ahi zongin, ka hun neih nading laite khempeuh uah Kha Siangtho nangmah man hong kithuahpih a, panmun hong la a, nong ompih ngei nading deihin, Topa Jesu min khat bek suangin ah lungdam ko-in thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, khut beng ziahziah nei le.